Dilanjutkan dengan penampilan yang kedua oleh Sekaa Truna Dharma Kerti, Banjar Pemaron Delodan, dengan judul ogoh-ogoh Kunti Seraya. Kegundahan hati Dewi Kunti yang sangat sayang dengan kelima anak-anaknya yang pada awalnya tidak bersedia menyerahkan putranya sebagai tumbal untuk Dewi Durga. Namun Dewi Kalika merasuki raga dan pikiran Dewi Kunti sehingga jadi kalut dan menyerahkan putra bungsunya, Sang Sahadewa, untuk menjadi santapan Betari Durga. Namun pada saat itu, turunlah Sang Hyang Siwa dengan keajaibannya memberi anugerah kepada Sahadewa, sehingga Sahadewa menjadi sakti dan tak bisa disantap atau dibunuh oleh Durga. Bahkan sebaliknya, Sahadewalah yang membunuh sifat asuranya Betari Durga. Dan tersupatlah Betari Durga kembali menjadi Hyang Ing Dewati yang sangat cantik sebagai dampatinya Sang Hyang Siwa. Demikianlah gambaran cerita yang ada dalam ogoh-ogoh dengan judul Kunti Seraya. Ratu Ida Dané sareng sami sané dahat kusmayang titiang. Sajeroning kawéntenan ogoh-ogoh, santu Ida Betari Durga. Nanging Ida Betari Kunti nénten Ida pacang becik utawi anu. Duaning dahat sayang Idané tekéning putran Ida maka lelima punika. Mawastu raris Ida Betari Kunti karasukin antuk Déwi Kalika. Mawastu raris lali utawi lipia Ida Lanang. Tur maning peret putran Ida Sang Sahadewa kaaturang. Tur maning mangda prasida dados tetadahan Ida Betari Durga. Ritatkalaning punika dados uning tur maning weruh Ida Betara Siwa. Ring kawéntenan pidabdabé punika, awinan raris tedun Ida Betara Siwa ngrangsuk ring angan Ida Sang Sahadewa. Mawastu dados luwih kabinawa sakti sampai. Pang telu pang pat punika Ida kaajengan kabisbis antuk Ida Betari Durga, nanging tan prasida. Mawastu raris mawali utawi kalih raris pidadak. Sang Sahadewa raris mujehang indik sifat karaksasan Ida Betari. Mawastu raris Ida punika mangkin rasa ketambahan. Mawali raris dados istri Swayu Stadika. Pinaka rabin Ida Betara Siwa sakadi sané sampun-sampun. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami. Inggihan kadi asapunika pidabdab ogoh-ogohé puniki sané sida kagambarang utawi puniki sané kasuratang ring indik gambar ogoh-ogohé puniki. Ratu Ida Dané sareng sami sané sampun lédang.